Aduh, perut sakit nih, perut gua sakit. Aduh, perut gua sakit. Aduh. Kenapa ya? Sakit, perutnya Ayah. Sakit. Ayah, kenapa perutnya sakit? Iya, Ayah. sakit, sakit. Ya Allah. Sakit, Waduh. Perut. Gimana nih? Waduh, gimana nih? Waduh, waduh, gimana? Gak ada orang lagi. Nah, itu Bang Mamat. Bang Mamat, Bang Mamat, tolongin. Bang Benny kenapa, tolongin sini? Tolongin. Ada apaan, Teh Yuli? Bang Mamat, tolongin Bang Pendi. Bang Pendi kenapa? Tolongin Bang Pendi. Ya, udah nih, udah buru-buru dah bawa dah. Ya udah ikut deh, ya buru dah. Ya buru dah. Sebentar, aku mau ke dalam dulu. Aduh, perut sakit. Aduh. Teh, ada apa sih Teh teriak-teriak? Teh, Teh Yuli. Ada apaan sih tadi teriak-teriak? Itu Bang Pendi sakit dibawa sama Bang Mamat. Emang Bang Pendi sakit apaan? Itu perutnya sakit. Tadi Bang Mamat bawa kemana? Ke puskesmas? Tadi dibawa Bang Mamat, mungkin dibawa ke puskesmas kali. Oh ya udah. Aduh. Mat, lu bawa gue kemana, Mat? Ke bidan. Kok gue dibawa ke bidan, Mat? Lu kan mau lahiran. Gua takut air ketuban lu pecah. Aduh. Lu ngomong apaan sih, Mat? Lu ngaco amat sih, Mat. Perutnya masalahnya udah gede. Tunggu jaga-jaga. Ini Pen, udah sampai nih di rumah bidan. Gile lu, Mat. Gua dibawa ke bidan, gua cuma sakit perut, Bang. Gile lu emang dasar gile, Mat. Ini gue tolongin, gue malah dimaki-maki. Hah, gue tahu begini gue nggak tolongin. Pendi, Pendi, hah. Aduh, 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 aduh. Udah selesai berobatnya, Pen? Apa udah selesai? Gue dibawa ke bidan, kan gue mau lahiran, orang sakit perut. Nah, kok bisa begitu? Dilihat perut lu gendut kali itu, pikir lu mau lahiran kali. Mamatnya aja sedeng, masa gue bawa ke bidan? Aduh, yang sakit begini, yang nganterin sedeng, sama aja lu berdua. Jangan lupa di subscribe ya.